Terima kasih atas waktunya ya Bu ya. Ibu anaknya sakitnya batuk pileknya udah berapa hari? Oh, udah 2 hari tapi cuma bersin-bersin aja. Biasanya ibu kalau anaknya baru gejala-gejala awal seperti itu dikasih obat apa? Dikasih vitamin, tapi kalau misalnya udah parah banget baru dibawa ke dokter. Oh iya baik. Jadi hari ini saya akan menjelaskan cara membuat obat alami untuk mengatasi batuk pilek biar supaya tidak berlanjut ya Bu ya. Ibu udah pernah belum pakai jeruk nipis sama kecap kalau lagi batuk? Pernah mendengar? Tapi belum pernah nyoba? Belum. Baik, jadi saya akan mengajarkan cara membuat jeruk nipis sama kecap ya. Ini jeruk nipis. Kita potong, kemudian kita saring. Diusahakan cari jeruk nipisnya yang matang, jadi airnya banyak. Nah, ini terus kita beri kecap manis. Jadi kalau ibu nggak mau pakai kecap manis, ibu bisa pakai madu. Cuman madu kan susah malah dapetnya kan, apalagi kalau yang asli. Kita boleh pakai kecap manis saja. Campur seperti itu. Udah itu 1 sendok diberikan sama anak pagi, siang, sore sebanyak 3 kali. Nah, anak-anak biasanya kalau udah batuk, pilek, itu kan nggak bisa tidur, sesek napasnya. Nah, ada lagi terapi namanya inhalasi. Jadi terapi uap. Kalau di rumah sakit itu namanya di nebulizer. Tapi sekarang kita akan membuat terapi nebulizer sendiri di rumah, biar supaya anaknya tidak sesak, tidak bisa tidur jadinya malam. Jadi caranya menggunakan air panas. Kita letakkan di baskom ataupun di mangkok. Kemudian minyak kayu putih. Punya minyak kayu putih kan? Nah, minyak kayu putih kita teteskan di air panas. Kemudian kita ambil kain yang bersih. Yang tipis. Kita tutup. Kemudian kan ada uap-uap panasnya, jadi dihirupkan. Tapi harus dijaga kalau anak-anak, jangan sampai dia kena baskom yang panas. Atau bisa juga ditutupkan di begini, terus uapnya kita dekatkan seperti ini. Jadi dia akan hirup uap-uap itu. Dah begitu.
Jadi itu gunanya untuk melegakan tenggorokan, sesak kan. Kalau namanya pilek itu biasanya hidungnya tersumbat, terus napas susah, nggak bisa tidur, anak pun jadi rewel. Jadi dengan cara inhalasi alami di rumah seperti itu gampang kita jumpai dan gampang kita lakukan. Mungkin itu saja terapi untuk mengatasi gejala awal batuk pilek. Terima kasih Bu, udah dikasih tahu. Nanti saya akan coba ke anak saya. Mudah-mudahan anak saya tidak makin parah penyakitnya. Terima kasih juga Ibu atas waktunya. Mudah-mudahan kita semua sehat, anak-anak Ibu cepat sembuh ya. Amin.